Mejuah-juah ras syalom man bandu kam kerina kekelengen kami. I bas minggu enda tentu jumpa ka kita mulihi lako banci radu ras kita mempersiapken ukurta ras kerina kegeluhenta. Ikut kita merenungken Kata Dibata si menjadi renungen i bas minggu Advent si pertama i bas wari Minggu enda. Sope denga ipeseh kami kerna kebenaren Kata Dibata, asa ukur ras gegeh si lit i bas kami, mari tetap sipindo gegeh man Tuhan, gelah ilayasina kal kerina kegeluhenta arah sura-sura Dibata si banci sipakeken ras si angka i tengah-tengah kegeluhenta si tep-tep wari. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur, Tuhan, kekelengenndu jadi ulu gegeh man kami kerina anak-anakndu. Seh kami enda paksana kami mempersiapken diri kami, gelah banci kami ikut merenungken ras nuriken kebenaren Kata Dibata i bas renungen Minggu Advent si pemena i bas wari Minggu enda. KesahNdu si Badia, Tuhan, si nemani kami. I bas Kristus kami reh ku adep-adepenNdu. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda, mari sioge erpalasken kitab 1 Tesalonika pasal 3, ibenaken ayat 9 seh ku bas ayat 13, iogeken kami kata enda man banta kerina. Genduari banci kami ngataken bujur man Dibata erkiteken keriahen si lit i bas kami i lebe-lebe Dibatanta erkiteken kam. Suari ras berngi ertoto kami man Dibata alu ukur tutus, gelah banci min kami jumpa ras kam, jenari itambahi kami kai si iperlukenndu guna kinitekenndu. Dibata Bapanta ras Tuhanta Yesus min nikapken dalan man kami gelah jumpa ras kam. Ertambah-tambahlah min ibahan Tuhan keleng atendu sekalak nandangi si debanna, bage pe nandangi kerina manusia, seh maka keleng atendu e bali belinna ras keleng ate kami nandangi kam. Alu bage ipegegehi Tuhan me ukurndu, janah jadi serta dingen badia me kam i lebe-lebe Dibata Bapanta, asum reh pagi Tuhanta Yesus ras kerina jelma enggo jadi sikerajangenNa. Cibarendam Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda. Janah sebagai tema si ipeseh man banta i bas Minggu Advent si pemena enda emkapen, serta dingen badia i lebe-lebe Dibata. Syalom, salam sehat man bandu kam kerina perpulungen kekelengen kami. Seiring dengan berjalannya waktu, tanpa terasa ninta me, enggo ka kepeken kita seh ku bas Minggu Advent si pemena. Tentuna enda ipersingeti mulihi man banta. Advent telah tiba. Masa-masa penantian akan digaungkan kembali i bas kegeluhenta. I bas nimai e tentuna sada hal si perlu sigelem. Si man timan e jelas kal man banta. Dia pasti datang. Jadi i bas Minggu Advent enda, i bas kita ersikap nimai kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken, melala hal kal si perlu sipesikap i bas kegeluhenta, jabuta, bage pe i tengah-tengah perpulungen ni Tuhan. Sada hal lebe mungkin banci enda jadi sada persinget si ibereken erpalasken kitab 1 Tesalonika pasal 3, khususna ayat 9 seh ku bas ayat 13. Adi siidah i jenda, uga enda Paulus menempatkan, mengutus Timotius berkat ku Tesalonika. Erkite-kiteken perpulungen enda perpulungen si nguda denga, janah perpulungen e pe melala kal persoalenna. I jenda me pengutusen e ibereken man Timotius, seh maka kondisi jemaat si nguda enda dalam kehidupan yang begitu banyak persoalan yang mereka hadapi, i jenda me hadir Timotius, mendampingi, membimbing, negu-negu, mpersingeti, meneguhkan, menguatkan iman jemaat, gelah perpulungen e teridah ulih daripada kiniteken si banci enda teridah i bas perbahanenna, teridah i bas kiniteken si tetap paguh guna banci idalankenna ras icidahkenna i adep-adepen Tuhan. Jadi i jenda me tentuna melala gia persoalen perpulungen e, tapi i bas laporen si ibereken Timotius man Paulus, amin pe perpulungen Tesalonika hidup dalam persoalan yang begitu berat. Tapi kai si ilaporken Timotius man Paulus? Perpulungen Tesalonika tetap nggeluh i bas keleng ate ras dem keriahen ukur lit i bas ia. Enda sada hal si ituriken Timotius man Paulus ketika dia kembali ke Korintus, nuriken uga perkembangan ras kondisi jemaat Tesalonika enda ia man Paulus. Sada perenungen si idah i jenda. Uga perpulungen e si nguda denga kal. Tapi perpulungen e hidup dalam berbagai-bagai masalah dan persoalan kehidupan. Tapi jemaat Tesalonika banci erbuah kinitekenna. I bas ia nggeluh si keleng-kelengen, ras dem keriahen ukur tetap enda lit i bas ia. Satu perenungan lagi mungkin banci sirenungken i bas kegeluhenta. Adi mbue perbebenta, kai impasna man banta? Sada dampar mungkin perpulungen banci katakenna mbue perbeben ras persoalen si kunanami, aku tetap bersukacita di dalam Tuhan. Karena mungkin makna dari persoalan ras perbeben si inanami manusia, sada dampar melihat itu adalah menjadikan dirinya selangkah lebih maju, kuat, bertumbuh i bas kiniteken ras erpengarapen man Tuhan. Tapi i bas dampar si deban, banci saja ka perpulungen e, ntah pe banci sikataken, banci kalak ngatakenca man Tuhan emkapen, ih, bagenda kepeken nanamna nggeluh ras Dibata e. Mbue perbeben. Madin la kutandai Dibata, nggeluhlah aku bagi semalna, tapi la lit perbebenku, nina ka. Erbage-bage enda hal si banci ituriken arah statement si nuriken uga pengalaman kehidupan ketika kita hidup bersama Tuhan. Tapi arah perikop khotbah i bas minggu enda, lit telu pointer si banci enda si buat arah kai si ituriken Paulus man jemaat Tesalonika. Paulus ketika ia mendengar kabar bagaimana perkembangan iman jemaat Tesalonika, seh kal riahna ukurna, meriah kal ukurna. Seh maka keriahen ukur enda tempa-tempa la terukir dengan kata-kata. Perasaan itu begitu sangat bersukacita dia utarakan kepada Tuhan, bage ka pe man jemaat Tesalonika. E maka rikutken kai si inanami perpulungen Tesalonika e, telu bagin si banci enda ibereken pesan arah pengalaman jemaat Tesalonika enda man banta kerina. Si pertama si idah. Kerina persoalan yang dihadapi oleh manusia, kita butuh kedewasaan iman i bas ndalanisa. Iman yang dewasa itu butuh proses. Labo banci kita dewasa secara iman adi la kita ikut i bas proses. Labo banci jelma dewasa secara iman adi kegeluhenna dia menolak penderitaan, dia mau hidup dalam kesenangan dan kenikmatan. Labo banci dewasa. Tapi kalak banci dewasa secara kiniteken, dia mau dalam proses yang dibentuk oleh Tuhan akan hidupnya. Jatuh bangun, susah senang, berkelebihan dan berkekurangan, itu adalah proses yang harus kita jalani. Perpulungen Tesalonika enda idalanina, seh maka datna ulihna, lit nggeluh alu dem kekelengen, bage pe keriahen ukurna la bene erkiteken persoalen. Tapi hidup dalam sukacita bersama Tuhan, itu mereka maknai. Jadi proses kehidupan dalam persoalan itu menjadikan mereka menjadi jemaat yang dewasa secara iman. E maka ikataken Paulus i jenda, kedewasaan secara kiniteken e perlu kal terus itingkatken i bas kegeluhenta. Salah sadana i bas kinigenggengenta ngalaken persoalen-persoalen kegeluhen. Janah i jenda pe teridah lit kepeken gunana pendampingen arah serayan Tuhan nandangi kegeluhen perpulungen e. Jadi, baik man perpulungen e, bage pe man serayan Tuhan e, sama-sama berdampak untuk saling membangun dan mendewasakan secara iman di dalam Tuhan. Berdampak mendewasaken kiniteken i bas Tuhan. E maka si peduaken si ikataken Paulus i jenda, emkapen, tutus ras semakin setia i bas ertoto ras erpengendes man Tuhan. Setia di dalam doa enda menjadi tren kehidupan orang percaya, jadi orat nggeluhna. Labo banci terjadi satu hal tanpa ada doa yang tulus dan tutus man Tuhan. Kerina enda dibarengi dengan doa yang setia kepada Tuhan. Sebab doa yang setia, yang dibarengi dengan iman dan percaya kepada Tuhan, ternyata bisa mengubah satu hal menjadi yang lebih baik. Jadi pertoton e seh pentingna, uga buena persoalan ras perbebenta nggeluh bas doni enda. Jangan lupa dan jangan tinggalkan sikap doa yang benar dan sikap doa yang tulus kita panjatkan kepada Tuhan. E maka si peteluken ikataken Paulus erpalasken bahanta enda, e mekapen, harus kang sijaga kekudusen kebadian kegeluhenta i adep-adepen Tuhan. Ula erkite-kiteken kenikmaten dunia, ula erkite-kiteken persoalan yang kita hadapi, kita tidak mempedulikan akan keberadaan diri kita di hadapan Tuhan. Salah sada mperdiateken diri maksudna i jenda biak-biakta, hati dan pikiran kita. Ula erkiteken doni enda la payo, kita pe jadi la payo. Ula erkiteken doni enda la benar, kita menjadi orang tidak benar. Tapi biarlah apa yang terjadi di dalam dunia ini, kalak si tek man Dibata harus tetap menjaga diri, membatasi dirinya agar tidak serupa dengan dunia ini. Dia bisa menjaga hati, menjaga sikap hidupna, gelah banci i bas kegeluhen kalak si tek e, i bas nimai kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken, ternyata harus sipekena biak-biak kegeluhen si payo i adep-adepen Tuhan. Kai e si man pekenan? Kita harus jadi anak Tuhan si megegeh, sabar dalam segala hal. E maka megenggeng ka kita i bas ndalani kegeluhenta. La kita mesunah putus asa, la kita jungut-jungut, la kita kecewa terhadap kehidupan kita. Tapi megenggeng, kuat, dan sabar. Ras pe kita enda harus menjaga dirita. La kita bercela ras harus menjaga kehidupan yang baik dan benar di hadapan Tuhan, gelah i bas kita mpesikap kerina dirinta. Ini adalah salah satu konsekuensi i bas kita menanti kedatangan Kristus, si upayaken kerina kegeluhenta, kehidupan yang kudus di hadapan Tuhan. E maka i bas kita ngikuti kebaktin wari Minggu Advent si pertama enda, bage belinna kal uga kita dituntut serta dingen badia i lebe-lebe Dibata. Kai tujuanna? Karena kita diingatkan i bas Minggu Advent enda, ada yang harus kita nantikan. Dan yang kita nantikan itu adalah sebuah kepastian kedatangan Anak Allah yang kedua kali. Kedatangan Raja Damai dalam hidup kita. Kedatangan orang yang menyelamatkan kehidupan kita. E me kap Yesus Kristus. E maka la banci lang, adi sioge i bas Jeremia pasal 33 ayat 14 seh 16. I jenda pe ibereken sada berita kerna pembebasan enggo seh nina man kalak Israel. Pembaharuan akan terjadi di mana-mana, terlebih-lebih i bas kegeluhen kalak Israel si akan dikembalikan ke Jerusalem. Akan terjadi pembaharuan, Jerusalem kembali akan memberikan sukacita. Jerusalem i jenda kembali akan diberikan kedaulatan Allah itu akan tercipta kembali. Jadi i jenda harus terjadi transformasi yang baik dalam kehidupan orang Israel, termasuk kita pe. Minggu Advent enda, terjadilah pembaharuan, menjadikan diri kita, keluarganta, perpulungen ni Tuhan, mengembalikan kedaulatan Allah hadir dalam kehidupan kita si tep-tep wari. Bage pe adi sioge ka i bas kitab 1 Korinti pasal 6 ayat 19. I jenda pe Paulus mengingatkan jemaat Korintus gelah banci makeken kulana e guna muji Dibata. Itulah salah sada si harus silakoken i bas kita mpesikap dirinta, jabuta ras perpulungen ni Tuhan, gelah makeken dirinta enda kerina, guna banci kita makeken kegeluhenta untuk mpermuliaken Dibata, bahkan menunggu Dia, mempersiapkan dirita sipakeken si mehuli i bas perukuren, pengerana, bahkan sikap kegeluhenta kerina. Tandanya kita menunggu Anak Allah yang akan datang. Sipesikap dirinta gelah serta dingen badia kita kerina i adep-adepen Tuhan. Selamat mengikuti Minggu Advent si pemena. Man bandu kam kerina perpulungen Tuhan kekelengen kami, i ja pe kam ringan, Tuhan Yesus masu-masu kam kerina. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami, Tuhan. Sampati kami merenungken bahkan makeken kataNdu. Gelah teridah Minggu Advent si pemena enda, teridah uga kami kerina anak-anakNdu, mpesikap diri kami, gelah serta dingen badia, gelah kami pe lit enda seruan pertobatan si harus iwujudken kami i bas kinata kegeluhen kami. Pasu-pasu enda, Tuhan, gelah ngasup kami makekenca. I bas Kristus enda pengarapen ras pertoton kami. Amin.